Ja kali tak tu suka thakishe, hoile bi ja kali pani aha tu. Aji morning tu etu notun pani tu moi la hat osor te tu etia ulai jaise, pani nimite etia tu easy hoi jaise. To etia tu osor para etia tu use kuribole ase, etu ase. Bishi jaka Ganjosar para yate moikhan Pangstring ghumaishe, ena kurina bahar te bi temporary kurikena yate bi duijun ghumabole dishe, eneka bahar te. Yate tent house te tinjon manu ghumaishe. To ekjon tu uthishe, hoile bi duijun tu etia tak sapna pai kena ghumai ase. Hi. Morning. Good morning. Uthibi, uthibi. Chalo. Kam kuribo to, kam kuribo to. Pani bishi biji ase, ki upai. Aji tu situation lagabole try kuribo. Ase. To purling hali ase etia. Etu hali khatam hoi gole situation maribole shuru kuribo. Nagaland chalo. Etia morning laga bhat khila ase moi la team khan ke. Simple ase, upai nai. Jungle te ase na. Yencho yencho khabi dei. Mitha ase. Mitha ase na? Simple ase, mongso ase. Oh. Simple ase etu. Boil khan eku chutney khan banai dia na na. Kunuba chutney lagile tu morcha kacha ta ase. Bole tomato eku nai. Time pass khabi. Etu, hoi to, etu sabji tu to imbra banaise de. Bishi bhal ase. Iman mitha banai kena ase. Aram se khabi. To nickname tu Johnny Singh ase koise na etu na? Na ni video. Pastor ase. Oh, pastor na? Fellowship laga na? Moikhan fellowship laga. Etu midnight service la pastor ase. Acha, acha. Midnight service. Bhat kha baje de etia kam shuru kuri ase. Morning la bhat khaise to etia kam shuru kuri ase. Etu side te ketia etu purling tu thali dibo. Etu bache te tu situation tu aji lagai dibo. Etu ase kam tu. Etia tak moikhan yate jai ase. Purling toh khatam kurishe, toh etia next toh situation mari dibo. Kile mane etu upor te marishe koile pani aha time te bi kam kuribole easy ase. Toh etu hisab te etia toh kam toh shuru kuri ase. Toh half ton toh ahi ase. Etu situation roof toh thalishe koile khali etu wall khan hi bachibo moi. Hai. Moi la mistri khan bi bishi dukh pai ase. Iman dukh marile bi kam toh kuri ase. Machine iman jama kurishe. Etu khan para moi la kam toh thik help kurishe. Toh kam toh success kurishe. Toh saman malik, machine malik khan ke bi bishi khushi la khobor janai di ase. Aro etu chainsaw nakobi. Etu thaka para kam tu easy. Bishi handsaw para maribole etu para cha koina kati kena kam tu success kuri loi. Pani ahibole thaka para Pangchun ulai jaise, tu moikhan Pangchun baji kena ase. Tu etia Pangchun etu kam kuri ase. Etia toh opor te thali le kali kitchen nimite olop kitchen laga measurement olai lobo. Hello guys, good evening. Aji pra moikhan 6 days ase. To yate ahi kena kam kura to 6 days hoi jaise. To upai nai, ration khatam hoise. To moikhan kali tak to moikhan charjun panchjun thakibo, to ration to khatam hoise to. Moi boss ration lobole jai ase aro boss ahibo. To kali bi update kuribo, to aji nimite 6 days laga to kam to iman upgrade kurise karne apna khan ke dikhai di ase. Aji pra moikhan 7 days thakibo. To aji to moikhan charjun ase. To olop kitchen type te olop veranda olabo na ki koina etu nimite ahi kena ase. To aji bi kam tu kuribo hoile bi etia tak weather tu aji tu ekdam bia ase. Kile mane morning pra pani aha tu etia tak ahi ase, hoile bi kam tu kina hobo sabo. Pani bishi aha nai koile kam kuribo, hoile bi enai thakise koile ene kam tu sob kuribo, hoile bi moikhan ene kopal bhal hoi kena tin te ene pani tu aha nai koile tu bhat khai kena bi hoile bi kam tu shuru kuribo. To aji la bi moikhan kiman kam tu kuribo paribo sob update kuribo, sai thakibi. Hey, bye bye. Moikhan la fisher pond te kingfisher ahi thake. To sabi to. Etu bi mas ki sai ase. Mas ki thik sai. Charjun khabole etu banaise. Khabole shuru. Bhal para khabi de. Eku nai, simple ase. Khali chicken. Simple. Chicken la mangso ase. Oh, chalo. Bhal para khabi de. Surum na kuribi de. Bishi surum ase. My plate. Hi, aji to moikhan panchjun ase. To etu kitchen floor la in charge. Kitchen kuribole ase etu. To etu aji ulai ase. Hoile pani aha pra moikhan bishi diktar pai. Hoile bi ki pai? Upai nai, kam tu kuribole ulai. Aya! Ki laga din ase ho? Aya! Etia hi. Etia hi na. Olop sun mari ase. Oh! Ki koi dibo na? Aji pani ahile bi olop olop ena rest bi nakuri kena veranda ali loise. To etu moi la plan tu veranda etu kitchen hobole ase. Aro tate room ase. To eta tu ene major part tu khatam kurise kobi, main mistri la kam tu. Eta tu moikhan ekla bi ene ene wall khan tu nahoile floor olop solop bachi kena thaka nahoile chutu mutu kam tu moikhan ekla bi paribo. To eta tu mistri para main major part tu kuri dise. To main kuri kena major part tu aji etu veranda ali kena CJ shed etu marile. Aji nimite etu hi kuri kena moikhan olabole ase hoilebi. Etia bishi deri hoise. 5 baji hobole ase. To moikhan etu hi marise koile aji rati tu etu area te stay nakuri kena moikhan bosti te olabole ase. To etia veranda laga CJ shed maribole shuru kuri ase. Upai nai, pura manu khan toh enai kuribole olai. Etia moikhan kusur kuri kena olabo. Upai nai, pani dangor te jabo napare, bishi flood ahi kena ase. Kusur kuribole bia toh upai nai, osor para he moikhan rough kusur kuri kena olabole ase. Toh moi la team khan ase aji, tai khan moi ke bishi help kurise. Toh kam success kuri kena etia olabole wash up kuri ase. Hello guys, etia toh moikhan kam toh khatam bi hua nai, complete toh hua nai, hoile bi major ene 50% toh half done ene kurise. Toh aji toh olabo, bosti toh aji nimite moikhan kam kiman kuri ase update kora toh aji 7 days, aji last hobo. Toh kali porsu aro shuru kuribo hoile bi kiman tak jabo kobo napare, hoile bi aji nimite iman tak he thakibo. Next video te log kuribo. Bye bye.